Bismillah, kali ini kita coba mau mengupgrade Dell Precision Tower T5810 ya. Yang sebelumnya itu RAM-nya 16, kita coba jadiin 64. Saya cek di sini secara hardware dia hanya 8 GB ya. Nggak tahu kenapa kalau kita buka di My Computer, Device Manager itu tertera di situ 16 GB. Ayo kita coba buka. Di sini ada itu penunjuk untuk membukanya ya. Ini adalah tempatnya RAM. Kalian bisa menekan ini. Nah, biru ini petunjuk ini tekan sambil diangkat. Sambil diangkat. Kemudian ini kabelnya jangan sampai lupa. Nah, di sini letaknya RAM Dell Precision Tower T5810. Di sini ada dua keping, masing-masing itu kalau nggak salah 4 GB. Coba kita lihat ya. Nah, ini RAM baru yang baru kita beli. Ini 32 GB. 32 GB ya. Biar keren. Kita coba bongkar dulu, sekalian unboxing ya, takutnya nanti beli ternyata ada kerusakan. Ini asli ya, asli dari Dell. Untuk harga kemarin tuh satunya sekitar 6 juta ya kalau tidak salah. Nah, kita coba. Tadi kita rencana mau kita upgrade dengan RAM biasa ya, bukan dari Dell gitu. Cuman nggak ada supplier yang recommended. Mereka merekomendasikan untuk langsung beli ke Dell. Nah, ini sebelumnya kita cek ya. Ini cuman 4 GB ya. Cuman kalau kita cek itu tertera di sini 16 GB. Saya pikir ini 8 GB ya. Ternyata cuma 4 GB. Kemungkinan 8 GB-nya itu dapat dari VGA-nya. Oke, kita akan ganti ya. Kita buka dua-duanya. Kita beli 2 keping. Nanti rencana yang lama akan kita upgrade ke komputer yang lainnya, workstation lainnya. Pembukanya nggak ada, kita coba carikan gunting ya, atau tang potong yang ada. Kita potong di sini, hati-hati ya, nggak ada guntingnya nggak tahu kemana. Pakai tang potong, potong aja sedikit ya, sobek dikit, kemudian tarik. Hati-hati membukanya ya, memegangnya ya, karena ada elektrikalnya. Kita cek ya, ini unboxing dari pembelian kita dari supplier. (32 GB). Tekan aja ya, nggak usah di kuncinya, nggak usah kalian tekan aja RAM-nya, ujung-ujungnya nanti kunci akan menutup sendiri, mengunci sendiri.
Kita cek ya, cek lagi. Saya 32 GB. Oh iya, salah, maaf. Karena hampir sama ya ini belahannya, tengah-tengah. Tekan aja nih, tekan tuh. Tekan ujung sama ujungnya, nggak usah. Nah, tapi untuk memastikan bolehlah kita ini. Selanjutnya kita tutup kembali ya, setelah sudah yakin terpasang. Cuman baiknya emang dicek, nyalain dulu ya, cuman saya yakin sih ini nyala. Kita tutup talinya, ini tali SATA-nya jangan sampai ke tutup ya. Nah, ujungnya kalian